Kardom Karbi Anglong, pini lamarjan ke alo non kimi alamarjan mate ilitum Karbi film, a film amen ke Sarlong the Tiger. Labangso lamarjan mate film alanglitum kechengsi first look video mate teaser alangtum paklang pon-iklo. Sarlong the Tiger labangso lamarjan mate film alanglitum Assam angkang kepaklang ponji aphan mate release ji aphan alangtum chesik bom-iklo. Labangso lamarjan mate a film along atum cheparjan theklongpo kachethang klong actor alangli men Katharson Ingti. Lapen labangso lamarjan along ilitum kachethang klong a singer mate actor Pravika Tokbi. Alangliphan sitame ilitum labangso lamarjan mate a film along atum cheparjan theklongpo. Lapen labangso lamarjan along cheparjan abangpi mate actress amen ke Assamese actress alangli men Smita Rani Bora. Lapen cheparjan dothulang Crosswell Timung, Hunmili Hansepi, lapen S.E. Kathar, lapen ongdung atum do labangso lamarjan mate a film along cheparjan dun atum. Labangso lamarjan mate a film aphan DOP mate cinematographer atum ke lahai henlo Jirdat Engleng lapen Baburam Ronghang. Labangso lamarjan mate film ilitum prapjin pen damlong daprangpo all over the Assam along. Lasi labangso lamarjan mate film aphan ilitum chonghong ding lonang. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong aphan kachethang klong a video mate actor actress a video along veride. Nangtum hashtag channel option sura pinon. Pini lamarjan la-ansi kangtonlo. Kurvangthu.